Иза боккха къонах, боккха къонах ду, кхин къонах вац, ма водур ву, цунах доьлур ду вай аьлла. Водур ву, и доьлур ду вай аьлла. И ламазан ара волчу хенахь, сатосуш ламазан ара, и оькъалам дӀахӀеттачу хенахь, Ӏовва, чу кхарстар долуш долу оькъалам даккха шен дегӀ дула а дуьллу, карахь хӀумма а йолуш. Нисса дӀаиккхина схьа и тӀедогӀуш лаьтташ, нисса и гӀаттайна бага хӀара кхал тӀедогӀуш ду. Иза бага и наштар хӀумма а йоьллина цо. ГӀатта тӀетаӀийна нагашна ша доцчу тӀетаӀийна цуьнан са дукъдина. Са дукъдина цуьнан са дӀа а даьккхина, тӀаккха гӀатта лагге ког таӀийна, гӀатта озийчийн гӀуммах хьа а яьккхина, чуьйхи Ӏаьнна а доцучу гӀуммах хьа а яьккхина, ламазан ара а хьа а яьккхина, ламаз эцна, ламаз дина къонах ву имам шен. Эц Николай, эц паччахь бохуш, эц керста мижги паччахьо хаьттинчу хенахь, герз дика мила ду аьлла. Карахь кийча дерг догӀун гӀуммах бан яц. Юха и цуьнга хьийза оьхуш долу 25 шарахь керстан дуьхьал дина къонах ву иза бохуш, кхечахьа господаш, кхечу пачхьалкхе массо а и хьийза оьхуш цхьа театральный ложашкахь дӀахӀиттина хьийза оьхуш цуьнга цецбевлчу хенахь, цара цхьа арайта, бага гӀаттий цо аьлла, дуьхьал киг дилар доцуш. Цара цхьа арайта хьоле. ТӀаккха цхьана господино элира аьлла. Алал цуьнга переводе, и хьа дӀаала цуьнга. ХӀара хьаша со кхалла волуш вац ала цуьнга. ТӀаккха хӀокхо дӀа аьлла, бага гӀаттийна, бага гӀерташ ма ву, хьо кхалла гӀерташ вац боху цо аьлла. ПаргӀат хила ала цуьнга. Хьакхарчий юуш вац ша аьлла. Хьакхарчий юуш вац ша, паргӀат хила ала. Иштта къонах чекхвелла. Шен зама тӀекхаьчча тӀаккха туркойн паччахь эцци некъ биллина цунна Дала, юха хьаьжица эцци дӀабиллина цунна некъ. Декъастан Дербент Ӏанафе кхаччалц декъастан тхьам дина ваийтина хьуна ша аьлла, воккха хьаьжас аьлла. Ойла еш, диванехь вовшахкхетачохь эццахь ойла еш, имам Шамил къайле йолуш ойла еш. Эццехь догӀна, имам, хьуна Делан пурбанца цуьнга хаьттина, элчан са долуш мажлисехь диване деана. Иштта догӀна, хьо декъастан тхьам дина ваийтина хьуна воккха хьаьжа, Ташов хьаьжа, воккха хьаьжа, хьо декъастан тхьам дина ваийтина хьуна хӀинца, хьуна имам мила везар, военный полководец, имам мила везар хьуна, имам шена Шамил везар ву аьлла. Эццахь хаьржина а хилла, и цунна къайле йолуш. ТӀаккха эццахь хаьржина хилла, юха цо имам Шамиле тӀе а вахана, салам-маршалла а делла, ва Шамил, шен имам хила реза ву, декъастан тхьам дина ваийтина хьуна ша АллахӀ Дала. Амма бакъ ду, ша хьо кхаа хӀуманна хьо шена юкъара хир велахь, ша хьайн имам хир ву хьуна, декъастанчу военный полководец имам хир ву хьуна ша. Хьан дагарде, ша Делан дуьхьа Дала мукъ лахь юкъара хир ву хьуна. Хьан дагарде дуьххьале муьлхха дуьхьа бехкам бу шен кхоъ. Шен Ӏедал чӀогӀа хир ду, закон чӀогӀа хир ду шен. Тонка ма оза, сигарка ма оза. Бага тосуш йолу тонку насвай елахь, изий, бага тосуш йолу изий, и тонка ма оза аьлла, омра хир ду шен, приказ. Нагахь санна кхидолу вахо-малар кхидерг-м хьегӀа а ма де, деккъа и тонка узуш гучуваьлларг вуй? Или бага тонка тесна, ле и доттуш дууш аьлла хьадисашкахь билгалдина ду, зама йогӀур ю аьлла. Уьш шен умматах бу эр ду, шен умматах бац, царна ша гур вац, шен уьш гур бац. ТӀаккха кхераме хӀума ду иза. Хьан ийман дӀадохуш хӀума ду, и шайтӀане, иблисе хӀума ду иза. Тонка ма оза аьлла омра хир ду шен, цул тӀаьхьа тонка узуш гучуваьлларг дийна волуш бат доьгур ма ю ша цуьнан. И бат цуьнан йостур ма яц, мацалла лийр ма ву иза. Оццул чӀогӀа хир ду шен закон. Шен Ӏедал чӀогӀа хир ду. Эцу АллахӀ Дала бохучул сов далахь иза. Хьан де бохучун бекхам шен сов балахь, ахь Деле шен гечдар доьхур делахь, цхьаъ и догӀна. Ша юкъара ву хьуна, ша Деле воьхур ву хьуна хьо, Делан дуьхьа бакъо толорхьама ду хьан иза, ша Деле воьхур ву хьуна хьо, шолгӀаниг дагарде. Шена тӀехь бах-бахар дукха хир ду хьуна, шена дукха луьйр бу хьуна нах, шена доцуш кхуьур ду хьуна. Уьш Деле беха, церан зуламах ша ларве аьлла Деле беха. ШолгӀаниг и догӀна шен. Ша уьш боьхур бу хьуна, Деле хьо воьхур ву хьуна. Хьо воьхур ву хьуна, церан зуламах ларве аьлла воьхур ву хьуна. Иза и тӀелеца йолу ша кхоалгӀаниг аьлла. Макка меттанахь каш латтаде аьлла, ахь Деле доьхур делахь. Верза меттиг, Макка меттиг де аьлла. Иза ша Делан дуьхьа тӀелеца йолу, доӀа дийр ду хьуна, ша Деле воьхур ву хьо. ТӀаккха имам хилла дӀахӀоьттина, имам Шамил ву-кх иза. Цуьнан муха луьйру? Цхьа кӀилло хӀумаш ю хьуна цуьнан луьйш еш, ЖовхӀар луьйш еш, имам Хаменей луьйш еш. Цхьа кӀилло хӀумаш ю хьуна. ЦӀеллиг цкъа денал долуш волу стаг луьйр вац. ЖовхӀара хӀун дина хӀора нахана, хӀун дина? ВаллахӀи, мила воккха къонахо лаьтта тӀе веанехь, ЖовхӀар луьйш велахь, и къонах воций нахана хоуьйтург дина-кх цо. И дина-кх цо, ЖовхӀар, и дина-кх. ЖовхӀар къобалвеш бен цхьана къонахчун бох дӀагӀур болуш бац-кх и веанчул тӀаьхьа. Оццул воккха къонах ву иза. И имам Шамил юха иштта и шен зама тӀееанчу хенахь, хьаьжас: «Ва имам, хӀинца хьуна Хьан зама чекхъелла хьуна. Эхь, воккха хьажийца йина йолуш ву Ӏадас аравала хӀинца. Мискалла тӀелаца, когаш Ӏуьйра, къилбехьа верза, хьайн ламаз дай, ният дай, доӀа дай, дӀагӀорта хӀинца къилбехьа. Кхо паччахь муьтӀахь ве хьуна. Микли паччахь, хӀара муьжгийн паччахьий, туркойн паччахьий, Ӏаьрбойн паччахьий. Эхь, цуьнан йина йолуш ваӀда кашлахь дон, Макка-Медина де аьлла йолуш дон, кашлахь, хьан доӀин жоп лур дон, хӀинца хьан зама тӀекхечи, ямарт хила хьуна, бохуш. Юха цул тӀаьхьа хьажийна тӀебирзина и нах, цуьнан вешин Мовсар тӀебирзина, Дала даржехь хьокхабо хуьлуш. Мовсар тӀебирзина, ва Мовсар аьлла, кечвина хилла цара иза, наха. Имам Шамил къайлаваьллачул тӀаьхьа, и къайлаваьллачул тӀаьхьа хӀинца, хьо наха чӀогӀа къобалвеш вара, ахь имама тӀелаца дезара иза хьан вашас. Алахь хьайн веше бохуш, Мовсар цара дийца а дийцина, Мовсар ша эр ду аьлла цӀа веанчу хенахь, Мовсарс хабар дола а дале, хьаьжас хабар долийра бах. Ва Мовсар, аьлла, ма гӀуллакх хир дац цунах. Ма лаара царна. Шаьш имам Шамил йина йолуш йолу ямартло ца туьара царна Хасавюртовский договор бохуш, эцу хенахь ма дина, тахана Джовхана йина ямартло санна. Ма е переговораш, ма иха царна тӀе. Вай кога кӀел йогӀуш ю и жуьгташ, собар де боху, Джовхар бохург ца дина дуьхьал. Цхьана заманахь ша къайла ца ваьллачул тӀаьхьа, тӀом цкъа а соцур бац шен, халкъ шеца тӀом бар волийна хӀинца. Шен гоно шеца тӀом беш бу хӀинца аьлла. Цхьана заманахь ша къайла ца ваьллачул тӀаьхьа, тӀом цкъа а соцур бац аьлла, къайла ваьлла къонах ву иза. Иштта хӀинца хьо цига тӀаккха хьажийна коча баханчу хенахь иштта. Ма бакъ дац царна моьттург, Мовсар, ма бакъ дац царна моьттург. Ма гӀуллакх хир дац цунах. Байзакташ ду шаьш дон, эли боху шаьш дон, бусулба ву бохуш, байзакташ ду уьш Ӏалаара хьуна царна. ГӀуллакх хир дац хьуна, вайна тӀехьа а лоьрчу дон, ямартлонаш шен дохкун шаьш имам Шамил бакъонца йолуш волу имам йина йолуш йолу ямартло ца туара царна. ГӀуллакх хир дац хьуна цунах. Амма вайгахь и дакъа дац хьуна, имамал дакъа вайгахь дац хьуна. ГӀалгӀазкхий белахь, Ӏумхан-Юьртара гӀалгӀазкхий нах белахь, церан цхьа берий, хьажий бахьабогӀу, ва, хьажий бахьабогӀу аьлла дон, и ва, мохь аьлла, кхерадерш, тӀаккха дӀаоьцур долуш дарж дон вайгара. И бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим бохуш долу даш чохь вай нисделчий бай АллахӀ Дала делла дац шуна вайгара хӀара дарж. БисмиллахӀи, Дела, АллахӀ еза цӀарца хӀара доладо ас, Ар-Рахьман, и вуй къинхетаме волуш дуьнен тӀехь бусулба нах, керста нах цхьатерра къинхетам беш, Ар-Рахьим, кхана догӀу долчу къематдийнахь бусулба нах тӀехь къинхетам бен дерг ву ша. И нисделчий бай Дала вайга дарж делла дац. Иза АллахӀ Дала и нисдина вай. Цхьатерра деза хьуна вай Дала мел кхоьллина халкъ дерриге, бусулба хӀунда беза вайна, иза бусулба болу дела. Кхидолу къаьмнаш вуьйш шу хӀунда, и шу хир бац те? Боцуш. Хир бац те аьлла, Деле боьхуш ду хӀунда. ГӀовс волчу моллига Дала даржехь лакхавоккхийла элира аьлла БӀаьчуьртахь. Цхьана дикачу мурдо элира, цхьана муридо элира: «Ва молла, хӀо БӀаьчуьрта чохь хьайна дуьхьало еш болу нах шен шалтан диццал цо пурба лахьара шен. ВаллахӀи, ша Делах дуй ма бу, цхьана дерг ахь пурба делла бохуш, деха ма ца вахара ша». И шен тӀе кхаьчча, хьуна дуьхьало йинарг цуьнан хӀо шалтан диц, даа деллас тхуна, и кортош дӀатуьйсуьйтур ма бу ша. Шена чохь са мел ду, ша соцур ма вац. Пурба ло шена хьайна дуьхьало еш верш, совцо аьлла. Цхьана чӀогӀа цхьана воккха къонахчо муридо элира аьлла моллига. ХӀинца байна моьттуш ма дац церан еш. Хьай шен дика мурид, элира аьлла моллас. Ша хӀо БӀаьчуьрта чохь ца везаш ца бахьа. ВаллахӀи, ца баккха. Аьлла вилхира бах и мурид. Ша Делах дуй ма бу дон, хьо тӀехвезчий бай аьлла ма дац ша. Бакъ лоьху, элира аьлла моллас. Ша теша хьуна, шена хаьа хьуна, хьо бакъ луьйш вуй, хьо Делан дуьхьа лелаш вуй, ахь муьлххачунний корта дӀатосуьйтур буй шена дуьхьало йинча. Ша ца везаш хӀунда бахьа хьуна аьлча, ца везаш ца бахьа, хӀунда бахьа, кхиал хьо тӀе. ХӀо БӀаьчуьрта чохь шена дуьхьало ян цхьа а да а воцуш, ша бигге дика хилча, кхечу юьрта ваха везаш ву ша. Уьш Деле деха везаш ву ша. 70 стаг хила ван БӀаьчуьрта шена дуьхьало йиш еш вац, ша Морти боху везаш ву, лекуш ло гелган цоцвер ву, кхечу юьрта ваха везаш ву, ша юьрта хьайиш йолуш вац, тхо-м Делан белхалой дай, уьш Деле боьхуш. Цундела боху вайга Дала: шаьш бусулба дуй? Шаьш бусулба делахь, шайна цхьа керла тӀевогӀуш верг вац хьо бусулба аьлла, дӀа ма татта. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болуш болу нах, хӀай бусулба нах, إذا ضربتم في سبيل الله, иза Делан некъехь гӀазотан, Делан дош толо шаьш арадойлучу хенахь, فتبينوا, аша билгало еш, тидо еш, само еш. ولا تقولوا, аша ма алалаш, لمن ألقى, хӀара олуш болчу нахе, إليكم السلام. السلام عليكم. Ша ву бусулба. Вуьту ша шен тобанна тӀе аьлла. ТӀевеанчу хенахь: «ХӀан-хӀа, ласта муъминан, вац хьо бусулба», аьлла, аша дӀа ма таттийла. «Табтагъуна Ӏаразал хьаяти дунья», дуьненан йолуш йолу хӀуманах Ӏехалой аша и, дӀа ма таттийла, шу Ӏехалуш хилчи, «фа Ӏиндаллахи», шена гергахь ду шуна «магъаниму касира», даккхий дуккха шуна дара кечдина долуш долу совгӀаташ. Эхартахь ду шуна боху. ТӀаккха вай дойуш Дала муха боху хьажа: «Казалика кунтум мин къаблу». Хьалха шу ма дара иззуш, шу дара даиман ламаз деш, шу дара даиман дика. Аша шаьш мел лелош долу хӀумаш, къайлаха мел лелош долу хӀумаш, шуна дона Дала гучудохуш делахьара, аша вовшийн саламаш лур ма дацара. Шу дара аша даиман дика. «Фаманналлаху», Дала тӀаккха къинхетам бина, «Ӏалайкум», шух, шу бусулба а кхоьллина, шу нисдина. «Фатабайяну», аша тӀаккха билгалдоелаш, тидоелаш, самоелаш. «Инналлаха», и Дела, «кана бима таъмалуна хабира». Аша деш верг гуш ву шуна, хууш ву шуна. Садакъаллахул Ӏазим, Дела шен дашехь бакъ ву. «Ла илаха иллаллах, Мухьаммадун расулуллах» бохуш тӀевогӀуш волчун эццехь дона, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кӀант вина лаьцна волуш Зайд дукха везаш хилла цунна чӀогӀа. И Зайд кӀант Усамат. И Усамат чӀогӀа дукха везаш хилла. 17 шо бен иза Усамат доцчу хенахь, иза виъ асхьабан тӀе а тӀехь дона, эмир вина хӀоттийна хилла цо Зайд, оццул дукха везаш хилла, чӀогӀа караматаш долуш тӀах а кӀант хилла и Зайд. Оццул шена дукха везаш волуш, оцу Зайд цамза тоьхна и «Ла илаха иллаллах, Мухьаммадун расулуллах» бохуш тӀевогӀуш волчу. А иза ансарех волчо ца тоьхна цунна, Дела реза хилла цунна. ТӀаккха цо аьлла: «Ва Усама, ша цамза ца туьйхира цо „Ла илаха иллаллах“ бохуш долу дашо, ша кхера ма вира. Ша ца туьйхира и цамза цунна. Ахь цунна цамза туьйхира. Оцо „Ла илаха иллаллах“ бахахь, ша тоха безаш хилий те иза? Ша шек ма велий, ахь тоьхча. Оццул дукха везаш элчан уллера ву хьо, цуьнан кӀант, цо кӀант вина лаьцна, кӀант ву хьо. Цуьнан чохь кхиъна а ву хьо». Вайшимма элчане хаьттича муха хир дара те аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Дика ду, хоттур ду вайшимма аьлла, элчане хаьттича: «Я Расулаллах, Дела элча, цо „Ла илаха иллаллах“ бохуш долу гӀазотехь долчу хенахь цхьамма тӀевогӀуш цхьана керстано, ша дуьйна цамза ца туьйхира цунна? Ва Усама туьйхира, „Ла илаха иллаллах“ бохуш. Ша тоха безаш хилий те, тхойшиннах нийса мила ву?» аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Усамат тӀевирзира иза. Юьхь тӀехь хийцавелла иза. И юьхь тӀехь велавелла велахь, даг тӀехь велавелла вара хьуна элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Юьхь тӀехь хийцавелла, и даг тӀехь оьгӀазвахана вара хьуна. Цхьа юьхь йолуш вара иза бах, бер санна. И оьгӀазвахана, и цхьанхьа эхь хетча, цӀаро цӀий луш вара шуна аьлла. И цхьа юьхь йолуш вара шуна иза, Ӏалайхиссалату вассалам, элча. ОьгӀазвахара, хийцавелла и. «Ва Усамат», элира цо. Оцо олуш «Ла илаха иллаллах» маттехула да долуш, ахь цунна цамза хӀунда туьйхира? Я Расулаллах, хӀай Делан элча, Делан дуьхьа ма дацара цуьнан иза. Шен цамзанах кхеравелла ма аьллера цо иза. ХӀинца вайна гергахь, хӀан, нисдо эр дара, цо муха аьлла хьовсий вай. Хьо къайле хууш ву, ахь дог дӀадиллира, хьо оцу чу хьаьжира, хьуна хаьа и Делан дуьхьа дара цуьнан дацара, хьайх кхеравелла, цамзанах кхеравелла аьллера цара. Ша хьоьга и ца боху, цо ахь лелла долуш долу «Ла илаха иллаллах» бохуш долу дашна кхана догӀу долчу къематдийнахь ахь хӀун дийр ду боху и ша? Ахь хӀунда туьйхира боху ша хьоьга бохуш тӀечуехаш. Оцу Усамат боху тӀаккха: «Валлахи, бакъонца элча ваийтина Делах ша дуй ма бу, иза АллахӀ Делах ша дуй ма бу. Шегахь цкъа а ийман шен хила хиллийрий те?» Кхин хьалха аьлла, шен ийманах шек ма велира ша. Дуьнен чу волчул ваьлла ма велира ша аьлла, холчу ма хӀоттийнера ша, холчу ма хӀоттийнера ша. И «Ла илаха иллаллах» бохуш долуш. ТӀаккха ойла еш, вежарий, ойла еш. Цуьнан хьокъехь кхийда десна, цуьнан тӀаьхьа, цуьнца догӀуш кхин аят ма ду. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. ومن يقتل, аша цхьамма вийча, مؤمنا, бусулба стаг, متعمدا, дийрхьама лааман, فجزاؤه, цуьнан бекхам, и бусулба стаг вийначун бекхам, فجزاؤه, цуьнан бекхам, جهنم, и жоьжахати ю шуна боху Дала. خالدا فيها, гуттара а жоьжахатехь ша вагор ву хьуна и бусулба стаг вийна. И дукха долу аяташ иза Къуръан тӀехь خالدا فيها аьлла чекхдуьйлуш ду, дукха долу аяташ. ХӀокху и аят чекх ца долуш, и Дела дукха оьгӀаз вахана, дукха чӀогӀа оьгӀаз вахар гучудоккхуш, шатайпа догӀу дешнаш догӀу эцу аятехь. «وغضب الله عليه», Дела оьгӀаз вахана шуна цунна. «ولعنه», Дала неӀалт аьлла шуна цунна. «وأعد له», Дала кечдина шуна цунна. «عذابا عظيما», оцу Ӏазапаш юкъахь уггар доккха Ӏазап кечдина ша бусалба стаг вийначунна. Валлахи, вай бусалба делахьара, Америка, Россия, жуьгтий, уьш керста буй ца хууш ду вай? Ма ца лоьху вай царна юккъахь мостагӀий? ГӀовш юкъахь ма лоьху вай, шиит вай, суннит вай, хьабашит вай, мабашит, йоккха-токху, сийна цӀе, вайна цӀа ца йогӀуш, дага цӀе я ма яц? Эцу говрах лаца ца дахь, нуьйрах леташ, эцу керстанах лаца ца дахь, гӀовшах леташ, гӀовший дон, хӀаллакдеш ма ду вай? «لا إله إلا الله محمد رسول الله» олучеран хӀунда бац вай барт? Валлахи, хир дара вай бусалба делахьара. Валлахи, хир дара вай бусалба делахьара. Валлахи, хир дара вай бусалба делахьара. ГӀовший дойуш, цундела элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «И муьлха зама ю те, я Расулаллах, хьан юьйцург и тӀаьхьара зама? Оцу заманчохь 10 хӀума тӀедогӀур ду шуна, и тӀееаний хаалуш, кийча Ӏелаш, и Маьхьдин волу зама ю шуна. Иза Ӏийса вус зама ю шуна, Ӏалайхиссалам, Маьхьдин Делан Расул. И заманаш ю шуна уьш. Мисканиг хьоьшур ву шуна, дохна да лоьрур ву шуна, да-нана чекхдеш, хьал долчун воьлур ву шуна, бакълуьйриг велхор ву шуна, харцлуьйриг велор ву шуна, Ӏеламнех Ӏилма дуьненна хир ду шуна, овлияий шайхал балийна хир ду шуна, дешна бохуш берш алсам хир бу шуна, деша а деш цунах цӀена кхета а кхеташ, шайна хуучун тӀехь шовкъ-марзо йолуш берш пӀелгашкахь багар бан бай хир бац шуна». И зама тӀееанчу хенахь, къонахчо шен ша берриге ницкъ шен дегӀан йисна тӀебиллийла аьлла и зама ю шуна. Оцу заман чохь хӀара кегош долу пӀелгаш санна къохь, къохь, кегош, цкъа цхьаъ кегош, тӀаккха хӀара кегош, иштта эцу кегош, эцу керстанаха хӀаллакдийр ду шуна шу, элира элчано, Ӏалайхиссалам. Я Расулаллах, хӀай Делан элча, тхо кӀезиг хир ду те эцу заманахь? Валлахи, хир дац, элира элчано, Ӏалайхиссалам. Эцу хенахь санна дукха шу цкъа а хилла хир ма дац. Я Расулаллах, хӀай Делан элча, хӀун бахьана ду те тхо кегош хӀаллакдан цара? Барт хир бац шу шина пачхьалкхан бусалбанех, барт хир бац шу, барт бохур бу шу. Керстанахера эца масал ма боху АллахӀ, Джалла Джалалуху. ХӀунда? И керста вовшийн ца безам белахь шуна церан барт, вовшийн ца безам белахь, шу дойуш барт ма хуьлу церан шу хӀаллакдеш. Шу хӀунда ца хуьлу царна дуьхьал барт, боху АллахӀ, Джалла Джалалуху? ХӀунда ца хуьлу шу барт царна дуьхьал? Шу хӀунда ца хуьлу цхьаъ? Ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадун расулуллахӀ олучеран барт хӀунда ца хуьлу шу? ХӀан, дика ду, Къуръан олехь дӀахӀуьтту вай догӀун Дала, Джалла Джалалуху. И Делан калам ду, каламу шариф, уггар тоьлла калам. Суннат олу вай. Амма маттана-м хаза делла вайна алар, валлахӀи, цунна тӀаьхьадала санна кӀезиг ду вай. ХӀан, Къуръан ду кхара, настаӀиз биллахӀ, байнака ва байнаху Ӏадаватун. Шайна гӀуш юкъахь мостагӀалла долуш бусалба нахана ду иза. МостагӀалла долуш хьайна гӀо динчун. ХӀия ахьсану, ахь цунна диканца бекхам бахь хьайна гӀо динчун. КааннахӀу, тӀаккха и хир ву хьуна валийюн, доттагӀа, хьамим, хьоме волуш. Хьан доттагӀа хилла дӀахӀуттур ву хьуна, хьалха хьан мостагӀа хилларг, боху АллахӀ Дала, Джалла Джалалуху. КааннахӀу, тӀаккха и хир ву хьуна валийюн, доттагӀа, хьамим, хьоме волуш. Вай дойуш боху тӀаккха Дала. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Хьовсуш, баккъалла хьайна гӀо динчун дика далур дац хьуна, къинтӀера валар далур дац хьуна. وما يلقاها, баккъалла и дамлур дац хьуна, إلا للذين صبروا, собаре болчу нахе бай, وما يلقاها, баккъалла и дамлур дац, إلا ذو حظ عظيم, шен баккхий сийлахь лайшка бай, и къинтӀера валар далур дац. Цундела Зандакъара-Хьаьжа, Дала даржехь лакхавоккхийла, шен кӀанта, цхьаъ бай воцуш волу кӀант, кхечу кӀантаца йоӀ къийсина дов даьллачу хенахь. И шен кӀант цо вийначу хенахь, къинтӀера бовла аьлла, юха шена тӀе ваханчу хенахь, гечдехьара ахь, къинтӀера валахьара ахь, къинтӀера валахьара ахь аьлла, тӀе баханчу хенахь, витахьара ахь хьалха шайна. ХӀара кӀант аьлла баханчу хенахь цо ша бехкамаш бу юкъабохкур болуш, иза бехкамаш шу реза хир делахь, ша къинтӀера вер ву шуна аьлла. ХӀун ду дагардеа? Шен кӀант цо вийна, и йоӀ къийсина юккъе шайтӀа доьлла царна, иблис шайтӀа. Вай мостагӀа ду, عدو مبين الشيطان، عدو مبين الكافر боху Дала. Керста шуна гуш, билггал вуй хууш мостагӀа ву шуна, аша гӀовш юкъахь мостагӀий леха оьшуш доцуш. Керста ву шуна шу мостагӀа. Иблис шайтӀа ду шуна шу мостагӀа боху Дала. Вайца иштта и мостагӀалла а доьлла, цаьршинна юккъе даьлла долуш долу дойна, и шен кӀант вийна цо. ХӀинца цо хӀун дан дезар ду, и йоӀ къийсина? И йоӀ яло еза цо, цунна яло еза и йоӀ. Яла а, шен кӀант хилла хьан а веана, Шена гуччохь дона цӀа а дина, ваха а везар ву-кх иза. Шена гуччохь, ша дӀахьаьжча гуччохь, шен декъа тӀехь. ТӀаккха къинтӀера вер ву ша аьлла, и шен декъа тӀе дона, и йоӀ цунна яла а йина, и дохко а велла, маьхьарца велха а велла, мел хала ду цунна, и гой, юха кхетта иза балха ша динарг. Иблис дӀадаьлла, юха самабаьлла иза. Шен кийра иблис дӀадаьлча. Иблис кийра а деана, ассо кийра а деана, вийна цо иза. И яла а йина, хьо ваха ваха хуур велахь, и шена гуччохь цӀа а дина. ТӀаккха ша къинтӀера ваьлла. И вай яла а йина цунна, и ваха вахьа а хаийна, тӀаккха дона болх Деле а белла, хьажий цӀен тӀе вахана. ЗандархӀажа ву-кх иза. Дала даржехь лакхаволу хуьлуш. Берриг ойла а, Дала царна тӀаьхьадазар лойла вай.